Wakire naende omwancho murigire bwetaseni Kyandizi TV sabato engia emambia engia ndanya sato anchire tonyara kubato kumirana asembe asentunde nde gokoretera ensemo elia ya magerio ye lesson magayo gusiniwa ensemo elia devotion eyo yanyare koba yengencho na gotosegeta tonyara kubato kina kemoi keseti engima ya balisi banyara koba bawikiranga gase studio se ekerenga ekenegyo kwene kibuna tonyara kubato gusanga amonaye igotoko yechaka mapema kidogo elinde otaragenda se kanisa na onyara koba gusanga ekerengeri kiago amonaintwe kirokende liboli boigo kwabwate kubatekana enchira kwanya tukabokorigeria lesson ye week ye astukale kwa batu kwanera igore obokore ligochia asebaria bare nokugania ne lesson ya bere yengencho kigima onye kwanyare kobe kujerigire kurutwa echagete yanyare kobe gotosegeta kubwa mono konyara koba ke gotoa enchira na gotoigorera enchira ya bena tubenda koba tugusanga amo na baminto nga Kristo bweko manyene anyara tokoba goikera bali babwate okuganigo ase week engima ngorigere litore na kitora anyara koba tugusanga amona balia babwate okugania. Karibu sana umulisia narakobo kwane mwancho muligana ndo mwarigana abanchwa bategereri baitu be endi bandisi TV nabakwanira bwakiribya abariganira gocha somurubiri obugo gusanga ringana lyo manene irinda atwarigania suburutu bwaye biamana okigima. Karibu ndugu oyo minto omuligero ndisi TV bwakiribya tuwakira manene biamana singiche sabate yega yo karibu elinde tosanga sobwa mu byo munene biamano na twakwarigania senchire boikera no mulisia oito Dominic Bosire tanyara tukoba amona intwe singincho ya makuba yare asinga yae nere niga toma usabanga hekira turanyara ko batugusaba kira to kore lesson nyara ko tukonyora inga yae yebwate amakuba make na bande bonse bari bwate amakuba ko bwate kana nemibere yawe taigwe tubiya tugenda to basabira nga nane munyara ko bamukonyora obogwenia bwango ntigate nyara ko tusabira tunyara ko tuchaka magire lesson tusabe monene ta tambi ya mono biamana singe nche sabateyega na ndo mone watu ancherenga twegire kurwa seringane linene yukokwanira mono yoro yogwanchani yagokonya abamito monene ta tabono twasabire omoiko mochenu torae okwana mona intwe elindo mone twensi tunyara tokomanya kerikero gwancha kwa sogimo boito torae oikomo elio twasabire wetera seretereso Kristo romotoni amen. Biamano kegima inyora buna naboko bwatia boiga magari lesson wetera semitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera sensemo elie website kuna www.ndizitv.net inde onyara koba go kwemanya na boigo nyara koba go wesemia emambia ya bono ase weekend nyara koba gweto mwanchu murigereria tonyara koba to kurigereria amange alia anene ale koba gakoerera ningo ole umunyagesangyo Omogisangio. Yes. Nabe lesson ya begetenga omogisangio noroi asubugima bwitu bomo Kristo kanyara kwato kurigereria gitabu kya Luka ngia twete emebwekano emenge yabantu baria bagwenta koba abagisangio asubugima bwitu tugatebanga omogisangio no monto ndabwensi obwate okogania. Abe oyomino abe omwamate ikanyara kobage gotugareya ase oboikerano nagekogera bono tukuriria sentunda yakabegere omogisangio yo bono oyo bwate okugania na intu buna ba Kristo igotobwana tonyara koba tokoena na obokoreri boito gochia ase baria bare no kugania kefungo kerige gotoigorera emambia ya rero nigekorwa ase getabu kia Matayo 25 ekefungo kia 40 ase Biblia gotangana omoruoti na bairanerie nekene na batebirie korengana buna mware gokorera oyomo bwaba minto abare abake ninche mwakorerete kwiranirande ekefungo kyo ekefungo kia Matayo 25 ekefungo kia 40 na omoruoti na bairanerie nekene na batebirie korengana buna mware gokorera oyomo bwaba minto abare abake ninche mware okorera. Karibu sana mulisia asenchire wekirana obokoreri gochia se bali bare nokogania elieto kogania elirigare aho montare wataru kogania kia atamaitu sana kwa to kogania
igo rero ase leseni yaitu togochikwegera oyo gokwana mang'ana ayo okwana Yesu Kristo gokwana egento gia kabere nkeri ng'a Yesu igakwebeka ang'e mono n'ebitongo byayo boroka abana ba minto ase egitabu kia Abaibirania ibere ekabungo kia iga 10 ogendera goika iga 13 omoriki bwa egitabu eke iga oyore naende omosomba Nyasaye Paulo agokwana ng'a ori ogotoria na bari bagotorigwa igo babwate iso oyomo ng'ekero Yesu achete ase ense eye iga anachitekie na ng'a koba oyo ominto ase chinchera chionsi Yes. ase ange amo nainto ase amanyinga na echinyama nari aranyare koba omotoria bwa obogima bwaito na gokorigereria ase egitabu kia Luka na Matayo yagochakeria kori Yesu omwana o Yusufu mpaka yaja gogoikeria ng'a akorokwa omwana o Adamu igo Yesu na omwana ominto ase egitabu eki kia Abaibirania agateba ng'a nindiatora erieta riao ase egati ya abana ba minto karagesoma nge egitabu eki kia Abaibirania ibere ekebungo kiaya yosome kia 10 mpaka iga 13 orore egekogera Kristo agokwana ng'a ninche mware gokorera buna mware gokorera ori ba minto Abaibirania ibere ehe ifungu ya karengo morisia chakere iga 10 naki ase mpaka ng'en- 13 naki ase eng'encho ya Nyasaye na ase okobua kwaye ebinto bionsi mbireo ase ayio yamogwenderete ere goikerania omochaki bwogotoreka gwaito goetera ase emechando erio aire abana abange ase obonene naki ere oyo gochena amo nabwo bagochenwa nigo bakorwa ase oyomo ase ayio takorora obosoku kobaroka abamwabo akabora nindarie erieta riao ase abaminto ase egati y'omesangerekano ningotogie ase ogotera bona abo natwarireria egento egetang'ani Yesu Kristo omotongi igoro nense naende omobori bwa egesaku kia mwanyabanto gakorigereria korwa Adamu otongetwe mpaka omonto gotuka bwa omoerio yagotoroka abana bamwabo eki naki number 1 ekero akorigereria korwa igoro akorora okogani gwakera omonto agokora buna okogani kwaye egekorera aba na abana bamwabo na ase ekefungo keria twateba ng'a nomoruoti natei bari bare ase okoboko kwaye gwokorio naki buna mware gokorera bari abake baminto ninche mware gokorera iga enamba eyemo agongeri ng'aki Yesu momura ominto ekero obwate okogania obwato yagokorigereria ng'a omwana ominto rero tabwati endagera akoria omwana ominto narwarete omwana ominto tabwati anga akobeka tabwati ase akomenya omwana ominto ochandiro n'abanto iga eki naki egento egetang'ani tokorigereria ng'a Yesu otokorire koba abamwabo na monto nde bwensi obwate okogania akorokwa omwana ominto igo ogokonya omonto toigokonya busa ogokonya omwana omino egekorera togosanga ase amanyinga na echinyama na gekorera ng'a akwana ng'a ori ogotoria na bari bagotorigwa igo bobwate ase oyomo na ase igo taigosoka kobaruka abana bamwabo rero igo togochikorigereria igoro ya okogania oko Yesu achire korugoro achete korugoro korigia akonya abamwabo nokogania okorao ao nkoro okogani kwa omobiri oyo chianga endagera okonyora amache okonyora ebese gokonye kende amarwaire ebi bikorokwa ng'a nokogani kwa omobiri naende mbire obikorokwa okogani bwenkoro buna bono origereria Zakayo ekero Yesu agocha goika are ase enchera agoeta yerikaria Zakayo are omote iguru naroche ng'a Zakayo nabwate okogani gere amanyete ng'a inche nomorusia ebango na banto bakong'ite banje nomobe agaika oo
agatenga Sakayo ikakurugurugagu rero nko bandu mageni asenka yao ka bandu bakuguringa ine nakigonyarikana akikonyarikana jikoba omageni bwinka y'omuntu manya biburi otuchandiro turire iryokuri agateba nere n'omwana wa Abraham naganitio guturika igabanchwa asiringaniri ga tuguchikwigera litukuria rero libwata mang'ana akorokwa yeke mubiri kogani kumubiri nokogani wenkoro tayo mubiri bwoka ng'ebintu biri tokurigereria byaiga naende mbiri bietanĩtie ase obogima bwaitu n'abakristo twente goikera chinkoro chia abana bomonene tobareta ase omonene toro okogani kwabo gwakera rituko togoikerani ase kobwatikana okobwa kwa omotori oitu Yesu Kristo lakini aya taikurwa ase tore igakurwa ase omotori oitu Yesu Kristo egekoera arataiyo kende ngeiteranyaro mpiya mono kigima omorisia ase okobeka elesson obosera oboikeranu gati ya maganio aria kero kende bona into omorisia ntoborani gochimotunga mbarabia babono bakoenana obokorere gochiasa abanto ababwate okugania barabwo banyene nigo banyarete ko bagoisaneka ime yabo kiagera banyara ko bakoenana obokonyi toge tusuke gochimotwe omurai turarigereria anene ensemo entang'ani ya abobokoreri ogochiasa bari babwate okugania na egetabu ekio togochosoma korwa ase egetabu keri kia Luka isano 17 gwikera 26 ngo tokwanere kare igoro ya okugwena okwegena kwa basane karibu sana okwanere ng'ane yomono aseng'encho yering'aringa okwegena kwa abasani ketukori igoro yokwegena kwa abasani uno omorisia achikire gochaka koigora elesson ing'a twensi nigo tore abana ba Nyasaye naende Yesu Kristo abasare mumurominto nakana mumurominto manene naende tare mumurominto bosa kera kera omwari opito osomanga kera Yesu Kristo arachiche ingarachiche muno muruoti one kera tona Yesu Kristo oyoro muruoti nerenga obwama togo toramonere twensi ng'anigo tokonyara tokomokorera Nyasaye mirimo eke tokonyara togoikera abasani bono kwigena kwa abasani eke togosoma ase egetabu eke kia Luka ni isano 15:26 ngo twererere igoro ya abanto baretete omosani ase Kristo mosani kio baretete ekere Yesu arenga asense kerare korandi achakire emeremo yaye gosoma turase Luka ya isano bakoreta omosani oyo orenge rigata airinde Yesu Kristo anyaga kumugwenye ekera bachigoika nigo togosoma ekera baikari ase Yesu arenge bakanyanga steyo baranya bakomosoeria kera basinya sina tayo bakomosoeria yento kera bakorete tonche tosome usome kefungo kemerongevere Biblia gotebaiga agachia korora okwegena kwabo akamotebia omonto oyo ebibe byao byabeirwe yamono kero gosoma mang'ana aya ekero togosoma omogano oyo bwa abasani abakoreta rigata ase Yesu Kristo nigo togosoma ing'a bagaika kero baiko bakanyora ng'a Yesu asare mbakunyara bakomoikera ekiara ng'a abantu nigo baringa abange nona ase omorango wetera mbare konyara bakomoetia bagatwara okwegena wetaneti bakarora yaya ase eng'encho twacha naende ntokaneti obokonyi naende totekomoikera Kristo bagasoa igoro kerama bakarusia mabati anyabati arengo muna togosoma kera banyore kibao bakamweti goitrumboka korugoro bakamoikeria ase Yesu Kristo na kiebu kuyateberanga ba Yesu agachikoro kwigena kwabo akanyara gabateba okwena kwao yo nga kwa muweniri inga bakerwa erine nga Yesu Kristo anyara kugwenya musani oyobo bagatwara okwegena ing'a mwana intu boire mangana togosoma kurwa bagatwara oboremereria gwetera ase obwanchani babwate bagatwara obwanchani bagatwara okwegena nabo bagatwara oboremereria ochichoroche n'omonto obogoreti oikoteta akonyi mbarenga bakwera abantu negitari ogochandeka riria reception ochandu abande bataba bati omoriro ari bagani aba barabo bakatwara okwera wetani bakarayaya oikatorigenchera oikatumaikeri Yesu Kristo igo mwario bakamoikeri Yesu na Yesu akagwenyo oyo
iga egento togosoma korangereki inga wetera aso igoro yokwigena kwa basani inga mwana intwe nyesao turangeirie inga erinde wetania muna tochorire muna turabasomba bae muna nainde ogwanchene ogoikire ogotwikera inga ntuwenerete na intu toire step gosekerenga wetania erinde twikira abaminto aso boremereria aso obwanchani aso kwigena erinde nga tubakonye asike moika tubakonye kemobere nawe gasogwa mate goito erinde baroro gwancheri wa Yesu Kristo. Amina sana mpie muno kimo mwancho murigenyera nabo gusanga okobori kwao na kiro kende karangari kiago amo na intwe mambia bono gwetera se namba SMS yira seti biago nabo gwetera ase mitandao ntogorani tu amabori badai matinga okwegena kwane buna njamisi okwegena kwa buno murayi okwegena kwa buno morisia kwanyala kwa boko gosira onde igari astomnyete nero nyale koba ga gwikero gotoreka na kero kendo gwikera amagani aye akira litiko kubatekana n'abasani aba maitana ndege ndo nagogera no morisiga nga mbuya na indukora achora abasani mbuya wazo sheti n'abasani balia of the same bali babwato kwegena yakogana bara na bawa konyara koba bagosira ase chinchira a morisinde getuska ucha sensemende ase chinchira ya Kristo yoka ono totarachi wa mangana narane aso bwenge kepsa morisindo sinzo chachira amangana narane asaba standi bali bakorete nambe mo babwatu kwigena namba ibere ukwigena bosogoteire tiga tambo kirumbusa bakaire getambo kirugyo kubuguria umurweiro ryobo namba isate karoba ikabanyo ari bitango biri ebingi ngo ikakore kwanya ibitango ebingi bakaba baremereria namba ekire gatatu bakaba baremereria namba inye bakanachi kinanga kebege koba ikatokore imirimo torenga twamwikiri na subu mabwitu they had a determination banajite kinanga gwika igayina mangana manene asukwigena kwa bantaba iga basani aba bono tochenga kristere asugwikira abantu mbinduki asubuga bwayare gokora kokorigeria sigetabu ke Yohana isani kemugukie kiritangani goikigia kianda omuyegano orengo bw'abayahudi bwe Pasaka na Yesu chire Jerusalem lakini iga alitibondi arenga asigeita ase litibeliri arenge nyagitari nyasabe getenga enyagitari eye ikugwenia abantu gwetera asenjere yo kwegena ryogo ndiyo ukwegena na kwiryogo o maraiko nyasaye ari gocho turubania maji omuntu regene ngaisa kugwiminga cha puna mara maji ari aturwarego akogwena na bonsi bari kurutuime bagwena pono umuntu narengo ori gata urwarire myaka 33 nero umuntu yachiwe kurura anya omutanganio chiri rindi ryoka pono chisaga cha kauruka sare akabori ngaki notaito gwena egento kieri tangani yesacha yagoika eliekera abantu uyaguchise bare usanga amana baru oba amana barabwo ndagekora se Luka 15 okorora abantu bakurukwa barisai kumgukie kiri tangani gya kabiri bagosoera Yesu n'abanyabibe amana abarusiye bango bari gocha basangirikana bamwitana na Yesu kera baitana na Yesu baragira amanere basanga amanere eligo ikera abantu bokugani bwakirenge ncho igesobotanga you need mingling kobama na barabwo oikaranze na barabwo morasanga asamangana orore na kiri ikina kichiesa are gokora egento gya kabere Yesu orogetia mabira akaborio menga nota yetogwene muntu wako nota yetogwene inkikiaba amabira akorokia mabira guchia so muntu uri na intwe karatu orokiria mabira itu guchia so muntu ukugani gokobo pone kero muntu ria arora boigo na boyisa are gokora butambi egento kende kia gatatu asubugima bwa Kristo Yesu karo ro muntu twari rokugania yare komokorera are ko bomokori imbere moye bona wetera ase okubwa koria bwata kamatenga bogoria ekero mutenga gakyo monene
yango chigotaka gwikurura nanyonga abantu batangira kurutimbi timbwati muntu okuru agabwa twaro kuganinga oyo chiumia orambwa tarutembi yesa gawo gamutenga ki oguri getanda kiao ogende obuno bokoreri Yes. na ase ebinto bionsi yesa ari gokorana na bare kugwenia yari ko obokoreri bwarengo egento kende ekero gokorera abantu mbatete batware egento kurukungo ogosemeria asuri pamanye nguyere gakwana noe n'abanyai bari bare kumuitana na Yesu Kristo iba bwato gosemeria asare the head confidence Yes. na Yesu gentare kora ritangani koikaikera abantu batware ogosemberinga oyere no musani oyere na tokonye igo byaikire ibintu bine no maeri oye ekera ikirira abantu aba ibirengereri byabo bibekira soko boko kwae bamuitabiri bakoreire emirimo emiya obarokiria amabera aye naende obeire amo na barabu bono gako batenga mbwati abakumubwati nasu mabumbo Kristo ekara yaikereire gwakorire nayayaiga kobatenga naroyo omwase ntagetembaire okuruku Yesu Kristo nero nkorire ikindi roba utunya Yamano Kegima. kiro manene are gokorire emirimo Sante Kegima ne procedure twatwete bune formula na indunga mwanya bantu rende umanyete lazima tobe kirori ritangani rendo chiko bato gotabia bande nga inchugo korangeria bande ayo manya no bwate personal experience na omotoria oito Yesu Kristo ge kogera hero nyare ko baga gusira nyare ko bago kwemoki gokorandie nchiri ikera bande na bara bakoringa amisi bono nyasao yera ya gusasima ora mokonyire kwanza kati challenge yobugimbo ito kwakira rituko omara yokoranga chinga ki imase Biblia abatami mbare ngoro n'abamenyi bechinse chinde bona current tubwato maete ntwaroche 2007 Malaysia 2008 twatwarete chisegichiria chyobo chori tukatwara abatami mpaka boniga abande bado baroro bataraira nashinga cyabo nabiga abantu baria abatami kurwase chinse chinde chaisiko intwe bona abakristo nakutakire tobe tunyara ko batoko baimoke nakubaira asogwe bwabo kirarito ekera togosoma ase ebibire ya Nyasaye muna wachikira bateba kurwase mume koro Nyasaye ka choreta Abaisiraeli ko batebya nga mumenye buya n'abamenye mumenye buya nabaringa batari amonainwe kiagera okwana mangana ya ekera for example asunwe kana kera gosoma segetabu kia okurina kwa machiko 10 kera gosoma 10 na kianda Nyasaye ko batebya Abaisiraeli nga bamenye buya nabari barabamenye yes bari yani bari strangers bamenye bujama na barabo banyara bako banja igo toro kinga abatemi n'abantu baringe bahisiko ko baringa mana abantu bo manene na Nyasaye akabatenga bamenye bujama na barabo eketo go cyase mumenye Yesu Kristo bwego manene ekera iboirwe akaiboro buya lakini Herode ewetera samangana yabari abangaini bachite korora omotori bwense watanga twacha korora omotori no mugambi bwense Herode akayuborora enda mwamweka mulia ekenda mwamu ya mulia karankurusia roboroti ngakoligen chira yogoita oyo moruo chogoirwe akaruri chiko ngabana baitwa barabake kali chikeria rwewa Yesu Kristo nere amangana wochase abayibori baye Yusufu na Maria batanga go chimisiri ekera bagotama go chimisiri igona baro bakabaki ababarandi Yesu manena obero mumenyi asense etarie yaye korengana no kwiboro no iboro twa sense ekera abo mutamiga ngitogo ekera togosomaya abatami baroka nase Biblia ase mumenkoro abatami ase mumenyi Yesu Kristo nere boigo obero muwekano nakikiagera togosoma nga asa bara batami na abamenyi inga boigo asokuru okoganya na ande singa njiba no koganya ntwara nga tobakonye ikyaro manene oancheire inga baba bororo wancheire totwara batami wancheire totwara abantu totayiboiria muna barabo ikikyagera nga ne tuwenete nga toire obwanchari bucyase bare na obokonye kiagera ase Saburi nje tosome Saburi yes Saburi emyeyemo nemerongene na isano nemo kefungo gya kianda Saburi 146 ekefungo kya kianda ngosoma torenga Nyasaye otoira abantu batayiboira mona intwe
otoira abantu tutari gukwana omuno oyomo twairwa abantu abainga tutari gusanga nonye nendagera eyemo naba bonsi twairu inkirende tuwene tokore tusome omonene nigo akorenda abantu abageni nigo ako achintakana na ababoraka ogosemeria kurende chinchera chia abakori amabe nigo agochisiria 146 osome kianda nare yumuri okay eke togosoma mang'ana inga nyasaye oito nyasaye oito twensi nabo tonya togosoma ng'ana eginto togosoma kurwa nyasaye oyoiga nyasaye oito twensi kare nyasaye oito twensi bono ise konyora nga kwanyora abamenyi kwanyora omonto utamanyete mokonyi abantu mbale bagweta para kwanyora omonto atachire negari owachi gotenene mwatenena gaki otokonyi wetarioka senga jaki ngatimo mayeti nakingo kwanyora ontamanyete bono omonto wetarioka omonto riago eto omonto chigote gaki nkonye onkonye nonye inga nanyora abantu abankoreire bobe utari onkonye nonyora nonye besabu ndinire gari ngende sinari gochi singe chiasirire wanga wa mukani osoyo ndokiro etarioka senge jagatagoreki atamumanyete wetani asonzi aba n'abantu tobeiramo lakini mbale bararuchinsi chisi kubachiche bate tobokonyi bwito igo munaba Kristo asenge nyasaro yomo aenda tutongete tutwenzi aenda ire tatoito igo nyasaro nachigeta aba Israel na intuna netu wenenete tubaikeire nabarabonga tubabokonye buri bagarigetie na inde kubarandiria ande nchira yogo chaka ngane tuwene to abantu bogosaba tusabe mono na inde erinde tunya tokubaikera neba barioro chinga tokonya kumwikera singa tutari kwanira ugayamo nyasa nako bungaini ekero bwanchani wanyasabu gotangaine na inde baronto baikera piamono kegima eleson yemambia yarero kwena nagose obokoreri ochia sabanto balia babwate okogania asa matuka mange umurisia naso ngwitu bakira lituko tomenyete butambe nigo tokwena na obokoreri bwitu no bokonyi gochia ase balia na into bago tokonya encherende yabanga musu bwe kyombe nga amesi dirina bwata bokon okoranga tache tia chagonsira nchebona na kingo chikomusira enga kienera bwate okugania nage kogara ebibilia gose lesson ande gutwira se ensemwende elia egokwana igorogo konya balia bagotokorera bobe umurisia kenege ntoge konyarekana gose ne tarumbeta tutokonya kubugiga iga is it really practical so ngo to bakira lito ono totaragenda wo ntete kubeke comment ye monga 20 atore no kugania atora abamenyi tora abaeti ase mission nyasa chakerete ekerago chaka guturigia agatongeze akayebeka sama bokadam na abo bayerene saitani akabangaina akayeire akarukane yaye pono manano ochire atorusikuru asoko boko wa saitani atobeko kwaye saitani ako yeruke yaye abatumenye to amwitebire nyasaye to ko babamenye abayiberania 11 kokurigererie kemungo kiaige 13 no kogenderera ego kwana nga abantu na Abraham na Sara babo Musa na abandi ekaro barangire tugosoaso bokoreri igo barigire tubotwenga ensi nero manene nyasa torose iri tuguchigosoa ensengiya bakarigania omwandu bwenseria ekaro bayo barigania kokoririe kemugike tosome 13 na 10 osome pakeke mugike 15 kemo yanda totogesome tokeunga ngaki omusombo nyasago tubikira tabukia baiberani muri abaiberani 11 13 pakoike 15 kemo baiberani 10 nemo kafungie kalenga kumugoye 13 aba bonsi bagakwa bari no kwegena bataranyora ayaba ayibaliere tweira kurende bakayarora kurware nako yakwania bakaorokia nga nigo bare abamenyi n'abaeti asense na
bigenderae inaki abagokwana amang'ana buna ayo ngorokie bare maiso marore ng'a ngorigia bare ense yabo abanyene onye barabo mbainyorete ense eria ase barwete anga mbanyorete ribaga koira naroro korende bono mbaganeti ense erengia kubwa eng'encho yaye ense ya igoro ase ayo Nyasaye takorora obosoku korokwa Nyasaye obo ekiagera obaroseirie omochi bona enare koyebeka ng'a ekero togoteba abanto bakorokwa refugees gose abageni abanto bamacheiru bagotama korwa ase enka yabo buna bono moise korigereria ase esegi Middle East bono abaisiraeli bakorwana na abanto bakorokwa Hamas abapalestina abange baitirwe abapalestina bagotama chinyomba chiaro chiasirire gokogenda Ukraine boigo abantu batamire chinse chinde banyoro gokonykurwo ase itanja abetebo ne chinse chia Africa bona chia Ethiopia ne chinde nchire chibwate mechande ngabunebyo poro kinga oyo kwero komanye nenseje yakoreta chisegi ogoita na mande ogokora na abana ba Nyasaye bakagenda Misiri korandia ekero barandi bagocha musako batenga abageni mba basegetie ino mubakonye ngari tukeri momoinyure nga mwarenga abageni ase ensengeni igobono na esigetabe kia Baibrani nkerinda ki ayama naintwe enzete yeito kogonyo yomino gwatobokon kwamanywa gusino muntu rubongereza uru America uru South Africa omuntu kurubogere omuntu kurusiyisi okuru Masai nigare refugee buna nayo refugee asensi gekore getabe kia Baibrani gatatenga bakarora ngana abageni bari na inabaiti ense yabo ikarare elio manena abarose igobono bosani obwitu bogokonya abantaba igobokonya gutunyuri ngatari nkaturi namba ibere ase gati y'abantaba mbaroro abatokoreira mang'ana amage bagoturwani batoite naine buriagwe agagokorera amabi mono omanye gotwara okuganero jeikera ng'a bono ng'akigose ngokora tegekwera Yesu ase egitabu kia Matayo esanete atebete ng'a njarikire ng'a mwanche musani omogisangi obwango omobiso ogo kinabatebirie mosabere ababisa baino babakorere buya igo maneno ito ase abanto bari bagokora amang'ana amabi omoika Nyasaye omoika gasoire ime yaitu yagotoa agotoa okobua kogokorera abanto amaya bari bagotokorera bobe ase egitabu keri kia Yona 10 ekiungo gia 15 sorry Luka 18 yokora Yesu gokwana engaki egentekemo egirete kurwasi egentekemo kiabanetu n'omusombo Nyasaye okorokwa Isaya oteba omoika bwa omonene igare igoro yane egekerwa ng'akira amafuta ndandie amang'ana amaya gochia ase abataka nsibore amanya korwa teba ontomire engwenie abanto bari basionokire ase chinkoro chiabo mbararerie omwaka bw'obosibore ase bari barabasibwa naende manya koigora amaiso yabari bari emeuko bona banchwa saitani okoirie abanto ase ense abakorinto ya kabere inyeka ngo ke ya kanenda etosome egoteba ng'a amang'ana aya amaya yogotoreka ngonya bisegete igabisegete ase abanto baria Enyasaye yense yaukoirie ebirengereri biabo somango Korinto ya kabere morisia inyeka ngo ke ya kane inye kifungo kia kane Biblia goteba iga ase ayo Enyasaye ense yaukoirie ebirengereri biabo bataganeti erinde omubaso bategeneti erinde omubaso bw'enjiri y'obonene bwa Kristo oyore ekieni kia Nyasaye tobaikera bona aba nabo bari tokorera emirimo bagokorera bobe buna baria barenga abayahudi barokomokora Yesu riria arase omusaraba ng'a omonto omwaka tenga banango ng'ogwaka kwara gokonya abande
ere konya naye aina arakobera abana bo manene bamutwira amate babakwana bobi bababikira mang'ana y'obulimo lakini omonene yatatebiringa eritobekiro ringa n'abana bo manene turi abantana butogokorera amaya riri bagokorera bubi muntu okorera bubi kwamagoikanjira kwamanyoro kwambire yarkoende sabari chibese chiamuburire chiaro chire sabari oikire njira aere rupi kusurwarire kusonyorera accident omanye kumubwato muire nyagitari kusonyo chibese omoe kusiari nginjero mugurire ndagerarie ejinere korukwa nga igokwa bakiro Yesu Kristo nga Nyasaye no bwanchani igekero to gukorera abantu baria yesate abanga buna mware gukorera baria bake ninje mware gukorera no bwanchani bwa Nyasaye meye nkoro y'umwigeni okuru kingerenkero Yesu Kristo biamono kegima sange kerengeri kya omanenti gutira namba ya SMS ngosoma tuli chi SMS chena bwege birengeri baino na mabolero mwanyara kwa mugutuma gwetera se mitandao na gwetera se namba ya SMS ira se TV yago tugenda somo timo komwe kiwankoira na tole tunyara kwa batukura elesoni yonse asubwamo asitokwanera igoro obwanchani obonene kobwa aya onsta konyareka no mwanchu murigiriria okorera olio kwangete biya komwanja olio kwangete onyara ko bago komokorera yarama yayo kata konyarekana utatigario katonyera kwa batogo twara obwanchani obonene kobwa onsi nakibona Nyasaye ratwanjite gekogera Adam nawo mulisinga watago kwana nigo bachiete mamincha umanyite na Nyasaye omonyene lakini nande gagwancha gakoirana yani gagocha kubarutota igagocha kubakorera maya maito kubabekera nonye kubaboye nchererio kabarenge nenchera yemoyo kubakorera amaya nonye bachire mamincha no kugania kwa engati yali togora chiko batogosanga obwanchani obonene kubwa ikira tokurwa se omutimo konyara ko bogosanga mona ntubo igama boli yago nekarengere kyawo Ndizi TV obwansu bwomugusi Oasis Specialist Hospital Kisi ensemu yukurwa obukorori guchia sabasubati barya bwibwatanitie nigigo kumanya igoro y'obukorori obusera burya bakurwa guchia sebare. Tumekuwa na majadiliano mengi kuhusu hali yao ya afya wanapokuwa wajawazito, punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masuala kadhaa kama vile lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngukumanya bare iguru yesabari ya antenatal postnatal care iguru yindagire ko igumwana gose nutrition eye checkup pelvic exercises na boigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Masomo twanyorire yengecho wansira muno ko chate safari yo konyoro oyo ko gogori omwana kwenda nere safari yo simbaka uno go kinyo mwana oyo ni atore NHIF card nige ukava korwa maternity mbaka ikero kwenda nyumba batarirenga kichindi chonsi imeyumuchukisi angene sukuru yo kwegeria iguru y'ububwenya ya KMTC wosoba kirizimi asenamba enotisano noibere eyemo marakabire inyayemo enotisano isate noti Oasis Health, together for better. Ekanisa ya Grace Revival Church yekubwatrana numurubiri bwegesinga kyamasesenia nigo bagokorentera a new spirit worship encounter Jumapili yechitariki 25 nemo egesinga kyamasesenia na Uncle Dipon Asanya
nigora guchire eye maseyemo kurwa Grace Revival Church daraja mbili angena Rana Motors mbarabare na Sun Hotel nonyora matera ama kinunuku kurwa team ya Grace Revival Praise and Worship. Na Buigo kurwa Sabateri Dorcas Mogotu. Nitasonga mbele, nitasonga mbele, nitasonga mbele, nikiwa na Yesu. Paul Sereti. Na Rogers Kangwana. Chigo ikachinsa nyegu ikachinsa isano ne monenusu nonyoro kurandiwa kurwa se Reverend Joseph Nyamoya. Bila tunapokuwa pamoja na utaandika historia kwenye maisha yako. Kwamba kulikuwa na mtu ambaye alitoka kwenye tunu la sifa. Kwamba kulikuwa na mtu ambaye alitoka kwenye ajali. Abageni bariganiriye kurwa somo cyo Nairobi nabo igompabeo ni nchuto siseniwe totogie nagosasima na Grace Revival Church daraja mbili nagosangana baralia kurwa Ndizi TV Worship Encounter Tomocha. Nege nteki ya konyori bintu byugutumika aseduka na nege nteki ya muno konyori duka Buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byugutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chukisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepokuba akirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyisano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Omurigiri ya television ya Ndizi TV umurubiri ugusi Urban Blaze uyungo chirakira lituko rya Jumatatu wika Ijuma uchakira chinsa isano naizeto wika chinsa ikomi na Petra Mukera na Miss F nigo gukoretera umuyego munene kigima w'ubukuru mwaka na bwo gucenkera ebiyegwa by'abateria bamatera yabasaye. Katika Gusi Urban Extravaganza. The only 5-star hotel in Kisii, imagine. Gusi Urban Extravaganza chitari kibere cyumutinyi 12 asoma bogani Ukamen Park abateri buna Zaro Classic Van San Umunyama Malika Junior Adidi Flavor Smart Killer Musumari Najboy Painkiller Oro Nyambobe Gaza City Okoa City Teddy Brown Man V Eriogo Rapper Steve Tiger Msani Jeff the Puja na Bandabange Abubagendrete Kwilikia Mbaiker Naroro na Koreto Mogoko Uchakira chisa isanonisa tuchamugaso Gwekarigo Bono ayibuno mwanchi wabateriaba na boigo mwanchi w'umurubiriyo Ugusi Urban Blaze tware tariki yowe kiranaroro eliunya liko basira chaka kugore ticket ya bono lipa na M-Pesa till number kianda isano nemo marakane isano eyemo guswa kesimi asichina mbichi eliu manyamange ebesa yogo soiraroro nichishini dichimi ibire chuka Gusi Urban Extravaganza na Gusi Urban Blaze Ekebemberi Bori
Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechimashini chiekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliokurwa bokoreri obwo samugenda ngurukuno munarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itumu na atori to kulida marwiri na malaria, kulida tori sukari, kupima blood pressure, kupima tori kidneys, kupima tori liver function test is once correctly. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Aboigo korenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigo korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeyo mochobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biamano kigima na ndo mwancho murigereria twarure aso mutimo ko mwenge kigima inyorango mutimo kono wakwali bagabona mwancho murigereria honyare koba gogotorikera ebirengeri bya gwetera se namba ya SMS era seti bya gona gwetera se mitandao nabo bali babwate amabodi akero kendo kwarigeretie lesson yago kara ne bwate obokututukano ake osobokerekano ake igara manyane kwanya tokoboko esoma agubwate kana nabalisi gatonyere ko batoko yaerera naki yabwenete nyare ko bage ko bana ge ko to kwali baga nyare ko bogo tumekerengeri kiago naki ay kwarigeretie yanyare to ko bage go segeta kyagira mabodi na mange arega iga kegima aha ngoja ligera litore tegetenda mwarigania tonyare ko batokorire nsemo yo mwere kigima heria egokwanera igoro yo bwanchani ubonene kubwa bia muno obwanchani obonene kubwa tete to nyare to korete kerengeri ko gwetera samoboi oranyora umuntu omunense bire cyari yasense umuntu okorera umwana obobe bado no mwanje era abo umuntu isenge njabando ngobekerwa insumo baitwa oitiro mu gisangyo anno kwamanyara be umwitire garara torubwa omuchano no genda omukonyi era aba kwabeire kwanyorira omuntu olino kugania oso cyane gitasense meyende no genderere era aba wakonyire ekenyoro manyire nga aye kwanyoro omuchano enda zinyarabe no ikasi getotebe yaya ninchi nara akorire iganda atiga abandi barakora obwanchani Yesu Kristo ndo muno mwana atwanjete ni abo totebi ekera kwanne taba Israeli ekera osome segeta byuko kwa machiko ni ako batebi ingasi mure imomenye nabantu bari no koganya ngamogende ko bakonya nawe Yesu Kristo ekera ngasense akaba ogokonya nabo go kugwenya abarwarete abaringe no muchanda akabakonya na inde tarosete ekrase ekero oirari bagosuka obaikera obakonya oirari baga bati cyasare obaikera ramano na Yesu Kristo akomera no mukungu yo musamaria ne aroga nyete ingakago gicha amonyorororo abandi baito kero muchando chire nabo tagenda so muchandori niwo gotakanga bantebi barantebe wekabantebe wono bwanchani obanene ubwitansi yakero basoma sigetabu kya Yohana Yohana 15 Yohana 15 igoro yo bwanchani obanene kubwa inga obwanchani obanene kubwa nitubwene tinga wetani mono turuna no bogimo bwaito asinge nchabaminto dosome Yohana 15 Biblia egotebaiga onde tari ore no bwanchani obonene kubwobo ubu muntu
akorwa obogima bwaye aseng'encho y'abasani baye bia mono Yesu Kristo akaro obogima bwaye aseng'encho yaito yali neng'aintu tunyora obogima bwa kare na kare na intu bono nebanga kwanyora omonto orasoma chando ningo togote welinde koro kyobwanchani ogo ingane tugane ture no obogima bwaito inkiemineti inga ekero omonto arasoma chando tema nchirende yonsi elinde ngaonyago komokonya ekiaera ayore biya na inde nyasa okoiro okobwa ngonyago ogokonya tuikasiga tenga yaya eketinkonyara tema elinde nyasaye akore ensemo yaye igo tuikera abaminto baria tumanyete na bari tutamanyeti igo ni twachikirunga tunya tukwira libaga korosia abasani bantu baraseke nyoro onya omonto atanchiri monte yangete esengenjararo tutubwati musani aya kabo mutani kwa musani wae kwabera aseke nyoro abantu batari goikasa mabegeta abeire nganyarebe asengenje ngere tari asekyombe tari asa abandi asengenje ubwanjere bubwete mono kabo mutani we kororo ikere twabaikirira bono obuna bubwanjani bo manene na hende kere twakorera bo nyora nganyesai no bwanjani aintu korwa abana bae oikanga twanjane bomana tokonye ikere toramenya siringaneri oikera abandi elinde toba basisini gochase bali oikera abandi elinde toba oroko bwanjani nyasaye ni mukuru woreka torakora amina sana biemono asing'encho gotora ensemo eyotemete mulisia usinobwate kile kwa komendaga wasobene kigima ase wikera ni ukogani kwa abantu paka nonye mbaria bataiwanjeka titukeri mo Yesu achieta somuchio yomo kwa bantu bakuru kwa abakanani omongino yo magacha sare okorera asi Yesu Kristo asigetabu kia Mathayo 15 ngakora ncho manene mwana no chandikire nibirecha bya muchandire natakumungweneri abayahudi bari kuruka abantu bari abebisa kunga nekisese kokorigerie kabungo keke 25 ase Mathayo 15 gotirimboka goika nororo chiro Yesu Kristo gukwana n'umuntu uyo igutaigeta gweneri gu mwana oye nekera kuburia gweneri gu mwana oye Yesu komabori gotenje na cheta se engondi Israel muntu nabo gori buri endagera ya abana ekisese gekora abayahudi bari kuruka abantu bebisa kukisese umuntu uri aseng'encho okwegena kwaye kwarokone nagataya gute none kisese nkurikira amatoria gutuke akurusie emesa umuntu uri ekereirerire bu Yesu akamatebia umuntu okwegena kwa guturi gende bebobunwa kwagania igo abantu nabaro bakonyeke nabaro mbagadetie batwara okwegena soga omatoria itokugwenia ekende Yesu amabiraye nachieta subuchukuru kuneni aranga bangina bagutuka bobote mechande mengi akanyomu nukurira bwatu mwana oyo mukure mumura isa kamarora mabira kana gaikaga gakune sanduki eringa ka egatenena umwana uri akabuka agatenena abantu bagukumenga ngoyo akagweni umwana uri kogani okoiga tuate bugaiga tupwanje ni pwanya sae bokuriya paka bataiwanjeka paka batamanyeti igembere moyeito nyasato ire menene no koranga twekerere paka bataiwikireka Aitega nyakuburi ngange sakukia nali usinyumba ya itakali usinkanisa ya nali omono nyasaye onyorobo komu nere nyasaga nitiwikire Yesu arwete iguru agate guturia sense saitani aire koruke yaye neri akarubu mabwaye nakiye ko rate ngambwanje ni bungana ki umuntu akurubu mabwaye asabasani baye nanonye twakorire bibi Yesu tataruji buna abasaba yago tukabasani baye nainde bantu akorira mabemono wetani Piyamano kigima emambia ya bono Happy Sabbath Ndizi TV kama kawaida kurukusheli onyapara inye agotewa no ari meyo murobeli bori ya kuboringa na bange twachakira ko batokoro kwa marieta ekera togenda ko batokwena na obokonyi gochia a sekero kende bari bare isiko yo kwegena ekotanya ko batokonya umoncho murigire buno Piyamano Yesu Kristo
era manyine ekera akora temere momiya nyore lya go seri birecha ni ga go tebo motumekire chinguru chumwe ko also saburi okon aso kuwe chinguru cha serba yes ngotumekiro mo ikomo nga okon Yesu Kristo ekera go tebo bya beyigo ekera go tanga kwa beyigo bono tenene ogende ni ga go tengo ramire nyasaye blasphemy igo Yesu Kristo manyene ekera ko bama n'abantu barenga manyabibe niada ni goro manyabibe na kiara abo mocheno aenda sanga n'abanyabibe igo amarieta wikotoroku buna ba Kristo Yesu narogetwe ekero koro kwa yonsi na singencho ingo bwa mategwa na nyasaye wikiranete na inde nsete ko wancha ekyanja mwanjite ekera ya gocha igato echinguru cyo gokora mano pema no kigima molisi ngobat ali kitabu kiritwa kuandikia Luka 15 kemugo kiritanga ndikia kabire somango tabu kia Luka 15 kemugo kiritanga ndikia kabire neye masibiria bikoreta marieta okubakirwa marieta okwemurungari kwa abantu Luka 15 gafunge getanga ni gwikegia kabire Biblia gotebaiga na nabo abarusie bango n'abanyene ebibe bonsi nigo bale gusange bale komoika yesange komotegerera abafarisao n'abakoria n'aborokia bamariko bakemurungania bakabora omo oyo ningo okorosia abanyene ebibe na koria amona barabwo oyo ningo eroka na kuarigania na korosia abanyene ebibe na koria amona barabwo igogote ngamba mororabia pamorochibia kiekoera abantu bakurukwa barusie bango igo bara gokorera serikali y'ekirumi yarenga babisa b'abayahudi igo muyahudi atagite muntu gokorera serikali y'ekirumi nandi ritukire makonyi abandi bari barukurukwa abanyabimba atagite nono oyo makonyi ekora abantu abasiri burutu banyasaye negekono nyensakaya bateba ngukire ko bomugeni asenka y'obunyabibi amarieta yako bakirwa abantu bandi nga bakonyira abantu bari isuko yo kwigana kwabo no gwikira nibirengeri bibi imeyori omobe ngatatageti abantu bonse kuri ndo mwana umwanya abantu ayete kuri yasirire takogakona Biamana kigeme kiongo Safani Onselio korwalia na bonchari hapi sabatu oro nkwanelie abalisi abume studio asante sana mwakwani wabageni Nancy Songoro Nancy agotebanga sabato engia gochia se abaligeri bonsi bandizi TV liboria yakubori ngaki orakore onyare ko bagokomanya omonto obwate okogania wekene murai Karoma tebe sokiri barabangi biamana Yaki oranya okugani kumanya omonto ole no kugani wekene inyora ntwa egera igoro ya method okugai kwa Yesu Kristo yani Yesu Kristo agatwa enchira eyamo nga sanga monere igo onyo gotete enchira yamo owento komanya omonto nano kugani wekene koiguru omonto nano kugani ikororo ekere gwikiroro usanga monere nganchere bona mnatorega ise ko banga koigoro nimbwate gento gete ochiche obo musani one yani usanga mananche ando obo musani nyesana twete obungaini obe no muntu chideka isano aboko man igenda atanekene usinobori oire libaga lyogosanga nere ominko amanere mnatwateba ekere wasangira amanere naboko nyago komanya ekenali ostarikene na nyasaye nere na kora no moikoye no manyese keneke na ine ngano nyago komukonya Piamono kigima Mildred Mumanye sabatengia yogoseniwa naende toegene nga nyasaye naro tosabe na kwegena elinde tonyore ogo seseni wasante sana Mildred Mumanye ngati ya bakori mirimo egetaseni Kiandizi TV Omosa watabanga tuwagendere ko batogo senigwa amona maigerio ye lesson yechumeye tigatwense tonyara ko batogo sirana asobwamo tuikere amaganio y'abantu right harega yokoro kwa Edwin Omwenga korwa Kajiado president agotebano ali memorable Dolvin Mura waziri mukuu kuruchinsemo chirichado wa Qatar ngati ya bande abange abagana tukoba bakubwatia omorobero wa magero lesson umulisi ngana yawe mweleke gima singencho yechinga kinebiro nara kubikanga ase Israel
Nyasaye kera abarusete Misiri akubaira Kanani bari ruru asokoiranira 15 musako batevinga moko genda asenseri ya Kanani muri cyutwara wakongu Nyasaye naba ikirigiro ando genda mutuote bana bo ukugani koropunko bona batakamba basegatie na matukonsi Nyasaye abwate umururi uri ngumbiyanga omuntu kabeiro mutaka na bare oni wichi aso muntu gete amokorera imirimo myaka 5 mo ogo ikumwa kugatana kabiri bate onu mwaka urenge bwesa batu abantu bari bonse bare gukora imyaka bagusipurwa kara aso muchio kare gukorera ogende ikiage kia Rusia ndagero mwe agende nero ogende getie so bwate tugo ya omuruserie tugo geto mwe anye nechiango muguriro mwe kirigintu erindegere kokwa moiri nyasamanye gugusesenia arange karato kurigirito gokonya abantu okoraga nasara reke no gokonya buna nyasa kuigora chirise chiaye uruguseseni buguchie to goitania igabanchwa karato gotenga abantu mbaro bukugania puno okwirwo gukora nyasa gokorera ukuganio kwega buna ritwa beka nkurukoraganio orwiniwe yao nkurukoganiti chinsa chiao ogendo ikaranse n'abantu musanga asamangana yobosemia musanga seringana yomonene uno mubwekano Cornelius ekara bwatu kugani kwiringana Nyasaye nenda komenga tumumu ntagende se Petro nabwate ngana ragotebi Petre karaiko ikanya Nyasaye kamurukiri igabanchwa twensi natora kobakiro liba Yesu Kristo tigango toigore chinkoro cheitu omoika toraenga ng'akitoko genda goikerania ukugania kwa baminto bari bana ukugania Biamono kigima omorisia singana yago yomwario Seleson biamono anena twaro igoro yo gwanchani elinde tunyago ikera baminto iga kera gosoma ase gitabu cy'Abagalatia isano ne meto kiro kyane niya watenga timoro sa aso gukora maya ase biro bigwenedete ntogese bigoko gesa nkorororo ekera bancho to gukora wancho kwa Nyasaye toro saso gukora imiremeye ekya ekera twaro ky'uwanchani obo na twachika imnereso ni yato chikire nabono ntunya tukubarangira so kwegena tubarange nabono banyoro gutoreka igomane na tokonye ekerara toboremereria asokora imirimo yaye mana tokonye ekerara to chinguru aintuto kanto kunyara ekiara mna tumanyete nigo torabakori imirimo amana Nyasaye igo twerwe no bwanchani botangane no mikonye sa ko gotora ngantokore na inde ntokorsa Piamono kigima emambia ya bono nariga igokorote bwelesone sabatengia ko arigania omwana ito. Yes, hello ndizi TV Biamono asomorobeli bweleson sabato twasoma ujumbe hiyo anyway